Алғаш рет Қазақстанда. Әртістер дайындап шығаратын кәсіби би студиясының ашылуы. Бейне баяндар мен концерттерге режиссуралық қойылым қоятын. Қазақстан жұлдыздарын дайындайтын ең танымал би студиясы енді сіздер үшін қызмет көрсетеді. Біз сіздерге тек билеуді ғана үйретіп қоймай, кәсіби маман жасап шығарамыз. Топтық және жеке сабақтар, жас ерекшелігі 3 жастан жоғары. Біздің мекен жайымыз Наурызбай Батыр көшесі 7Б, Райымбек даңғылының қиылысы, Атриум сауда үйі 2-ші қабат. Байланыс телефоны 8-701-406-77-27. Мүмкіндікті жіберу алма. Wake up. Қазақстанның ең мықты би студиясы.